فجعل أبي يبكي. Hadis masih menceritakan berkenaan dengan keutamaan menangis karena rindu dan juga karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara 7 golongan yang dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala yang pada hari itu tiada perlindungan kecuali perlindungan dan naungan milik Allah Subhanahu wa taala adalah salah satu daripada mereka rajulun dzakarallaha khalian fafadat ainah, seseorang yang ketika mengingat Allah, menyebut Allah dalam keadaan bersendirian, fafadat ainah, maka matanya menitiskan air mata. Harga air mata yang kita keluarkan di dunia ini, harganya naungan Allah di akhirat nanti yang tiada lagi naungan kecuali naungan milik Allah. Harganya titisan air mata. Harganya bukan duit, harganya bukan emas, harganya bukan perak. Harganya adalah hati yang lembut kepada Allah, takut kepada Allah, sehingga diterjemahkan rasa takut itu dengan titisan air mata. Allah, yang kita nak dapat, yang kita nak beli itu tak ada orang punya. Yang kita nak beli itu kekayaan apapun tak boleh nak dapat. Tapi yang boleh kita nak beli kepada yang berharga itu naungan Allah Subhanahu wa taala ada dalam diri kita sendiri. Ada dalam mata kita. Air mata. Berapa banyak orang menangis karena hal-hal yang remeh-temeh. Berapa banyak orang menangis bila mana tengok, maaf saya ulang-ulang berkali bola sepak, kalau kalah dia punya grup yang dia support, menitiskan air mata karena menyesal sedih hanya untuk membawa pertandingan saja. Kita ini makhluk dimuliakan oleh Allah dengan iman. Kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan yakin. Kita dimuliakan oleh Allah dengan adanya nisbah hubungan kita adalah hamba kepada Allah. Kita diistimewakan oleh Allah untuk mempunyai hubungan ruh dan hati ini dengan Allah. Maka jangan kita menggantungkan hati ini kepada perkara-perkara yang tak bernilai di sisi Allah. Kalau hati kita bergantung kepada perkara yang tak bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan menangisi bila mana perkara itu hilang daripada kita. Apa saja. Tapi bila mana kita akan kuatkan ini hati ketergantungannya dengan Allah dan apa saja yang akan hubungkan dengan Allah Subhanahu wa taala, maka hati ini mudah untuk lembut dan dapat menitiskan air mata. Ingat, harga itu naungan adalah air mata kita. Ini air mata, selagi masih boleh menangis di sini untuk membeli itu naungan di sana, ambil peluang ketika di sini. Tapi penuhi hati ini dengan mahabbatullah, penuhi hati ini dengan kecintaan kepada Allah, baru boleh menangis. Amma hati dipenuhi dengan kecintaan kepada dunia, kepada benda material, kepada hal-hal yang tak ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala, susah nak menangis. Jangankan menitiskan air mata, nak pura-pura bermenangis, khusyuk itu pun susah nak didapat. Ketergantungannya kepada benda-benda yang melalaikan, macam mana nak merasakan khusyuk menangis kepada Allah Subhanahu wa taala. Penuhi hati ini dengan zikir kepada Allah, penuhi hati ini kecintaan kepada Allah, banyak mengingati Allah, baru kita akan dapat merasakan itu hubungan connect lah. Kalau wireless itu masih belum connect. Sebab apa? Kalau daripada Allah dia punya network memang tak ada limited. Yang problem kita punya sistem itu off, kita tak on kan. Pasal apa? Ditutup dengan lapisan-lapisan dunia, cinta kepada dunia, dipenuhi dengan lapisan-lapisan kepada hal-hal yang melalaikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Coba baca Quran, tengok, bercermin dengan Al-Quran, berduduk berdiri
kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan bersendirian, hayati sebutan Allah. Di manakah kedudukan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala? Sudahkah Allah itu ridha kepada kita sebelum kita nak mengatakan aku ridha kepada engkau? Memang kita wajib untuk ridha. Soalannya, adakah Allah ridha kepada kita? Itu pertanyaan perlu ditanya kepada diri sendiri. Warajulun, dan seseorang yang dia berzikir kepada Allah, menyebut, mengingat kepada Allah dalam keadaan bersendirian, dalam keadaan bersendirian, dalam keadaan bersendirian. Keadaan bersendirian itu akan lebih membawa kita khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Coba try duduk sendiri malam-malam, bersendirian dengan Allah, luahkan bagaimana kita akan bersendirian dengan Allah. Ingat apa kesilapan yang kita dah buat kepada Allah. Ingat sebanyak mana Allah dah bagi kepada kita. Ingat sejauh mana kita bersyukuri akan nikmat yang Allah bagi kepada kita. Dan ingat berapa yang kita korbankan untuk Allah Subhanahu wa taala. Baru dia sedar. Kalau kita hanya mengingat apa yang tak ada kepada kita, tak bersyukur kita kepada Allah. Tapi ingat apa yang Allah dah bagi dan berapa banyak kita gunakan nikmat yang Allah bagi untuk Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga ini mata terhiasi oleh Allah Subhanahu wa taala dengan titisan air mata untuk mendapat naungan di hari tiada naungan kecuali naungan Allah Subhanahu